Kuya Lawin. Oh, Kuya Lawin, ito ha. Gout. Gout. Gout, arthritis, sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka, 100%. Pain be gone right now. Be healed in Jesus' name. Salamat po na mahal mo si Kuya Lawin. Lagi mo siyang iniisip. In Jesus' name. Amen. Ano, Kuya? Meron pa? Meron. Sabihin mo kung meron pa. Honest. Meron pa? Sige. From 1 to 10, ilan pa yung pain? Ganun pa rin. Ganun pa rin. Sige, pag-pray natin ulit. Father, salamat po na sa pamagitan ng gatay ni Jesus, ang kamay ni Kuya Lawin ay magaling na. Right now, in Jesus' name. 100%. Lahat ng sakit, pain, lumaya sa pangalan ni Jesus. Jesus' name. O yan. Ano? From 1 to 10. Meron pa? Meron pa. O, sige. Last.